Kabu hpa kamung kaja mungga ginra kaw na a lu ai manam ngu yawng hpe shakram dat ai. Dahpawt gaw anhte ga baw hku na gaw ga ndat a kasha ni ngu ai hpe jawm myit mang ga. Galati laika daw kaba 4 kaji 21 kaw na 31 kaw rawng ai lam hpe anhte jawm myit mang na re. Rau nna, Chyum laika hpe hti nna, Galati laika daw kaba 4 kaji 28, anhte chyawm gaw, hpunau ni e, Isak hte maren ga ndat a kasha ni rai nga ga ai. Kaji 31, dai rai nna, hpunau ni e, anhte gaw shingnan num a kasha ni n rai, numdung num a kasha ni rai nga ga ai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Ya ndai Galati ni kaw shagun dat ai laika gaw anhte yu ai shaloi, Galati ni gaw nat jaw kaw na, hpara naw ai kaw na, hpung shang wa ai, Yesu hpe kamsham wa ai, maigan amyu ni re. Ndai Yuda ngu ni gaw jep ai tara kaw hkan nna she, Hkristan tai wa ai ni nga ma ai, hpung shang wa ni. Ya ndai ni gaw ndai Galati ni hpe he, jep ai tara hkan ra lam wa tsun ai. Dai majaw gaw, nkau mi gaw hkan mayu ai. Dai hpe e, jep ai tara lam hpe n chye na na n ra ai, ngu na kasa Pawlu gaw kaji 21 kaw tsun ai. Daw kaba 4 kaji 21, jep ai tara npu e nga mayu ai ni e, dai jep ai tara hpe nanhte n chye na nga myit ni? Ngu na shi ndai ga san hte san da lam nga ai. Ndai jep ai tara maka kumla, shingra maka hpa baw re ngu hpe shi sang lang dan ai. Ndai gaw, ga shaka dingsa mamwi kaw na shi sang lang dan ai. Abraham, num lahkawng nga ai, langai gaw numdung num, langai gaw shingnan num. Numdung num gaw Sara re ai, shingnan num gaw Hagara re ai. Ndai Hagara gaw Ishmaela hpe shaprat ai. Ndai Ishmaela gaw hkum shan hte shangai wa ai wa re ngu na ndai gaw sang lang dan ai. Hkum shan hte shangai ai ngu gaw masha myit yu sawn yu na shangai shaprat ai. Ndai grau nna gaw, ndai gaw e Sara gaw shi kashu kasha n lu shangai sai ngu nna, Abraham hpe shi a shingnan num gaw shang shangun ai, mayam num gaw shang shangun ai kaw na, shangai wa ai ma rai nga. Dai majaw gaw, ndai gaw hkum shan hte seng ai kasha. Ya ndai gaw, shi matut nna sang lang dan ai lam gaw, Sina bum hte bung ai, ngu na shi tsun ai. Sina bum gaw jep ai tara jaw ai. Jep ai tara hpe kadai mung n lu hkan ai majaw yawng gaw, mayam tai mat ma ai lam hpe shi tsun dan ai lam rai nga ai. Dai majaw, shingnan num ngu ai, mayam num kaw na shangai shaprat ai ni mahkra gaw, ndai mayam kashu kasha ni sha re. Dai re ai majaw, ndai mayam kashu kasha sha tai ai majaw, jep ai tara hpe hkan nang hkan sa ni mahkra gaw, mayam num a kashu kasha ni hte bung mat wa ai. Dai majaw gaw, ndai ni gaw sali wunli n mai lu la ai, ngu nna sang lang dan ai. Ya dai ni ndai dinghta ga na, Yerusalem hte bung ai ngu na tsun ai. Yerusalem ndai gaw hten mat na, run mat na re. N hten n run na, Yerusalem gaw ntsa de nga ai. Ndai a sali wunli hpe hkam la lu na matu gaw, mayat na jep ai tara npu e n mai taw ai, ngu nna kasa Pawlu tsun sharin ai lam rai nga ai. Dai jang, ndai gaw anhte numdung num gaw Sara re ai, kasha gaw Isak. Isak gaw Karai Kasang a ga ndat hte shangai ai. Ga ndat hte shangai ai ngu gaw, Karai Kasang a tau hkrau na tsun tawn ta ai, myit tawn da, sawn tawn ta na, Karai Kasang a masing hte shangai wa ai kasha ngu na tsun mayu ai re. Ya, Madu Yesu Hkristu gaw ndai Isak hku nna bai matut shangai shaprat wa ai, ga ndat hte seng ai kasha hku na shi wa paw ai. Dai jang, shi hpe kamsham ai ni gaw anhte ga ndat hte yu sa wa hpe kamsham ai ni re ai majaw, anhte gaw ya mi anhte na la ai hte maren, Isak hte bung ai ni, shingnan num a kasha ni re, numdung num a kasha ni, ga ndat a kasha ni, anhte gaw sali wunli hkam la lu na ni re, ngu na ndai Chyum laika anhte hpe sharin ya lam rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, jep ai tara hpe hkan ai ni gaw, shingnan num ngu ai, mayam num a kashu kasha ni tai mat wa ai majaw, sali wunli n mai hkam la ai. Dai ni anhte ga ndat hte seng ai Yesu Hkristu hpe kamsham nga ai ni a matu gaw, ga ndat sali wunli hpe hkam la lu ai, ngu na, kasa Pawlu ndai gaw sang lang dan ai lam re, grai chyeju kaba sai. Sumsing Garai, nye a Garai wa, mai kaja htum ai hkawhkam rai. lamu hta dang, yawng hpe up ai wa, mauhpa tsaw myit hte hpung rawng dum ai, Yehowa rai. Nye a Karai, nang tai ya majaw, salum hta kabu myit dik la, hkying dan shagu